Фильм Bashkortization YouTube каналы өсөн Шамил Амангилдиндың матди ярҙамы менән тәржемә ителде. Яҡтылыҡтан тиҙерәк. Капитан, осоу алды тикшереүен башларға әҙербеҙ. Ҡабул ителде. Телеметрия мәғлүмәттәренең тәьмин ителешенең тамамланыуын көтәбеҙ. Һеҙгә был трек оҡшаймы? Бик тә, рәхмәт. Оҡшатырһығыҙ, тип өмөтләндек. Трансмиссияны тикшереүҙең һуңғы һөҙөмтәләрен көтәбеҙ. Үҙәк, барыһы ла яҡшы, әҙермен. Башлағыҙ. Ҡуҙғалыуға рөхсәт итәм. Ҡабул ителде. Ҡуҙғалам. Импульс. 1/4. Та-дам. Ғорурланам. Быны эшләгеҙ, тимәһәгеҙ, бер аҙ кәйефем төшәсәк. Күҙ уңында тотормон, капитан. Ә хәҙер двигателдәрҙе ҡабыҙығыҙ. Юлдамын. Тиҙҙән күрешербеҙ. О, ҡалай етеҙ! Кемдер бик шат. Түҙемһеҙлек менән яңы уйынсығыңды көтәһеңме? Әлбиттә, уны минең уйынсығым тип атағаныбыҙҙы белеп ҡалмаһындар улар. Юғиһә, беҙгә бер нисә триллион долларлыҡ бурыс иҫәпләрҙәр. Эй, ышан. Мин әйләнеп ҡайтырмын, һәр ваҡыттағыса. Икенсе төрлө уйлаһам, был эшкә тотонмаҫ инем. Бәлки. Һин минән еңел генә ҡотола алмаҫһың. Үҙәк, бөтә системалар нормала, иҫбатлағыҙ. Иҫбатлайым, уҡсы. Блокировкалар асылды. Үҙәк, яҡтылыҡ тиҙлеге барьерын үтергә әҙермен. Хәйерле юл, капитан. Икенсе яҡта күрешербеҙ. Үҙәк, йә инде, минең быны ишеткем килә. Ярар. Быны эшләгеҙ, капитан. Әлбиттә. Яҡтылыҡ тиҙлегенән дә етеҙерәк беренсе двигатель системаһы. Уҡсы быға тиклем төҙөлгән караптарҙың иң яҡшыһы. Һәм унда капитан Кейн Марсҡа осасаҡ. НАСА мәғлүмәттәре буйынса был сәйәхәт яҡынса 3 минутҡа һуҙыласаҡ. Ҡабыҙыу. 3, 2, 1. Алға! Яҡтылыҡ тиҙлегенән 1,25. 5 секундтан яйлайбыҙ. Үҙәк, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Асыҡ һәм бик яҡшы, капитан. Беҙҙең ваҡыт пространствоһына хуш килдең. Һеҙҙе ишетеүемә шатмын. Һуңғы мәғлүмәттәр: капитан Кейн тәғәйенләнгән урынға барып еткән. Ул яҡтылыҡ тиҙлеген уҙған иң беренсе кеше. Хоҙайым! Һәм хәҙер капитан Марс орбитаһына квант спутнигын осорасаҡ. Был Ер һәм Марс колонияһы араһында ысынбарлыҡ ваҡыт режимында аралашырға мөмкинселек бирәсәк. Спутник активизацияланды. Бик шәп. Һеҙҙе һағынып өлгөрмәйенсә кире ҡайтарығыҙ. Кире ҡайтарыу процедураһын башларға. Яҡтылыҡ тиҙләтеүен башларға. Ҡабул ителде, уҡсы. Үҙәк, бөтә индикаторҙар йәшел яна. Был ҡошсоҡто эшләтегеҙ, капитан. Үҙәк, минең бында блокировкалар менән проблема. Беҙ ҙә быны күрәбеҙ. Диагностика үткәреп алайыҡ. Тиҙ рәүештә двигателдәрҙе туҡтатығыҙ. Ҡабул ителде. Туҡтатам. Үҙәк, беҙҙә проблема. Үҙәк, мине карап тыңламай, ҡабатлайым, мине карап тыңламай. Навигация командалары ҡабул ителмәй, мин яҡтылыҡ тиҙлегенә яҡынлашам. Бәйләнеш, уны табығыҙ. Мин яңы векторға күсерелдем. Иғтибар, корпуста ярай. Иғтибар, корпуста ярай. Иғтибар, корпуста ярай. Иғтибар, корпуста ярай. Иғтибар. Иғтибар, корпуста ярыҡ. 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 Миңә мәғлүмәт кәрәк. Ну, тиҙерәк, ҡайҙа беҙҙең ҡошсоҡ? Ул юҡ булды. Дөрөҫөрәге, ул юҡ, курс юҡ. Күҙәтергә бер нәмә юҡ. Квант бәйләнеш эшләргә тейеш, әммә сигнал юҡ. Беҙ яңы мәғлүмәттәр алдыҡ. Аңлауымса, капитан Кейн ғәйеп булған. Капитан уҡсыла кире ҡайтырға әҙерләнгән, әммә нимәлер уйлағанса китмәгән. Беҙ был ваҡиғаны күҙәтеп барасаҡбыҙ, яңы мәғлүмәттәрҙе хәбәр итеп торорбоҙ. Иғтибар, корпуста ярыҡ. Беренсе контакт. Был минең хоҡуҡтарымдан тыш. Иғтибар, корпуста ярыҡ. Иғтибар, корпуста ярыҡ. Иғтибар, корпуста ярыҡ. Капитан Кейн менән һуңғы бәйләнештән 21 сәғәт үтте. Уны эҙләүҙәр дауам итә. Беҙ капитандың ғаиләһенән интервью биреүҙәрен һораныҡ. Был сәғәттәр улар өсөн бик ауыр булғанын беләбеҙ. Бөтә донъя иҫән-һау әйләнеп ҡайтыуына өмөтләнә. Бөгөнгә етәр. Өйөңә ҡайт. Рәис, унда нимәлер бар. Һеҙ быны ишетәһегеҙме? Һауа оборонаһы аномаль хәл тураһында хәбәр итә. Халыҡ-ара йыһан станцияһынан 2 километр тирәһендә. Беҙ быны күрә алабыҙмы? Бер аҙҙан. Был нимә? Һин күҙәтәһеңме? Джек! Джек! Атай! Был мин. Был мин. Башҡорт теленә Динара Шәһитдинова тәржемә итте. Тексты Денис, Динара һәм Азат Шәһитдиновтар уҡыны.